Hello, ka nam mite ho, nabonchauvin nilhah pha. Jan lhah chu imacha update kahin bol man tapon na. Anga lel mama na um diu ka tahsan in, tuni chu muntina masapen in kahin seinom chu ahile, tuni khoa muntina na, eiho Christian te vannoi, Christian seh seh e talou a, kol le vai hon jong Father's Day tia ahet u ahin na, ipi jongle pa neilou ho nabonchauvin Happy Father's Day kahin bol uvin, muntina pate jouse jong na, nabonchauvin ka subscriber ho ahin, chule ka nam mite ho ahin, leiset kol ning li a um, Israel gam, Singapore, Malaysia, America um ho jouse jong masapen in ka janau le pate nikho chibai kahin bol uve. Ipi le tun lhah a kahin sei ding ahile, imacha ahi deh pon na, sopite ho. Lhasam tah le manmo tah YouTube kahin bol jongle, ka het kham kham, eiho inampi thu kiti le, Jiri lang thu ahin, Lamka lang thu hin, hoilai thu jongle kahin sei chop melmol jeng ding ahin na, achaichan a ina vetpi dingin kahin tem uve. Ihetsa ma bang uvin, tu hapta, lou a, hapta masa a pat na chu ina lunggimpi mama jing u Jiri lang hi, iti hitam, chule ichan a pha hitam ti pa hi mi jousen het nom diu ahin. Thil hi akihe jin, ahivanga ha, seidoh ding um in, seidoh lou ding um jin na. Eiho Kuki pao, Thadou Kuki pao jong hi mi jousen ahet ahi tan diu chu. Mi jousen ahet kiti le imelma teuvin jong ana het diu ka tahsan, hijongle hiche chu tijat man a kasei ahipon, neokhat kiven diu ngai e ti thu ahin na, lamkai ho langa pat. Henge, nahet nom pen u chu ichan lhung hitam, Jiribam boina hi. Mi ijat chi a, ipi aga bol doh uvem, ahilou le hoilai a pansa uva, action te akap diu hinam ti pa hi ilunggim nau khat, ihet nom diu khat ahin. Hiche neokhat kahin sei ding ahin. Nahet diu khat chu masapen gasei kit leng, jingdung thaidung ho a pat na ho Jiri lang hin ipi hung soh ding kihelou, police commando toh eimi ho nunao chapang ho hung kinoto diu ham, ahilou le eimi ho kho ho attack ahin bol diu ham ti pa ahi jing jeng in. Hia, amaho dinga, action te dinga, ani tin tabang a ho gari lhai tho ahin na. Eiho, kisei le Kuki Zo chate Jiribam a bazar kikai thei talou, thinglhang mi ho kho boi pan ahi tan na. Aboi ahi tan. Kaboi pou ati jongle, aboi diu ka tahsan in kei jeng in nung. Eimi kho ijat hija, mihem population ijat hija, hoiya chilhum malcha, iya kai chila malcha me ho kilah u ham ti pa hi igel a le, ahahsa mama jeng in. Nungba langa galah jeng umlou, Lamka langa pat thotsuh jeng umlou. Jiribam bazar la upai um talou na. Assam la kikha ta, Assam kikha ti chu eimi ho lut theina um sun lampi kikha ahi tan. Hijeh hin lunggim hi aum mama jeng in a, lunggim lou ding itiu jongle phatecha nam thu, gal thu gel jing ho hin, Jiribam lhang mi ho hin apohnat peh diu ka tahsan. Jiribam thu kasei teng le khat langa hon, keiho lang aboi lou abang in ati ji uvin na. Kei hin aboi boina lang thu kasei ji hin. Moreh lang boi le Moreh lang, Kangbui lang boi le Kangbui boi thu sei dinga kipedoh kahin. Imacha bol thei kanei lou vanga, chaga ve lou chun tuai sopi ho hi boi pan u hita chu, ahivanga la government in escort agahna Meitei ho a dinga neh le chah kipo jeng. A Kangpokpi lang la hung ho thei talou. Jiribam lang hi tua hi, aboi e ti vang ba, neh le chah gu a po jeng u hi chu. Hichu khon idei pen chu ipi ham. Ken kadeisah chu ipi ham iti le, nunao chapang ahilou le Women Society kiloikhom ho hin lampi ho teng u hin nang Meira Paibi ho bangin na. Meitei kasubi macha numei ho bangin ti lampi khon aja um jou le vang chu. Government sepai in alona ji het lou u chu nute chu. A pan le. Ateng chu le eiho samsau ho dinga neokhat pan la ji um ding ham kati thu in keima lunggel chu na. Tua hi vet le. Akho kho security um man ta. Aboi dan khon. Volunteer ho, village volunteer hon. Tohgon anei ho, lou la jat jat. Kum mei kichoi hon jong natoh ji he behseh talou ahi tan, adinmun khu aboi mama jeng in. Aboi a kati le, aboi a jeng in na sei di bei. Chule second na kan sei nom chu. Alhang mi ho khu, eimi khu khu kikah thei, Phaitol, Tatbung, Kaimai, Leisang, Kolbung, Vangai. Lamka lang banga ta kimat chan a eimi cheng hilou jia khu. Kho khat chin dinga gari reserve gunset ji ngai ahin na, hethem lou hon gel leu chun. Iti dan a tua thip kit ahi tam, nikhat na ni ahung po chal chal in ipi ti gam hitam. Samsau ho chi su hong iti gam hitam. La Jiribam a iman ipi na bol tam, iti pan kit tauvin. Hiche sei dan a i phot u ten, i kamon a kihup mai mai u ten chomcha khat na. Tohgon tamtah i nei u hi, hiche lolhinsah ding Pathen le eiho ihiuvin na, i ha pan lou le imacha bol ko lou diu. Mi tilkhou uvin tin, hat lou suhat leu hen. aga vaikon hong chu hung nasa hoi hoi diu ham ti thu ahin. Ya social media ha gamtin ha seina hi nang jan lha ho WhatsApp ho a kamu ho bang chu anal pon. Sum la akidong dong jeng in hiti dan a Jiribam lang tua hi. Ya, kan po kikang nailou ham ti hi kit tan. Mo kan thei lou ahin na. Ipi le, alhang mi ho, nute ho chun nana jao le kou agin, lungset te. Jingdong thai dunga kou nana mu le, phaten pang khom uvin lang National Highway panga cheng che ni uvin na. Ting uvin lang Meitei ho neh le chah po gari cha, ha tin na tin pe uvin lang. Phai lang lut lou po po le mo genthei tho diu ahin. Chule khan seibe nom chu aban ga sa lou hiten. Ipi jeh a, tuchan a hi, ambush hen nang, san te kithat nailou ham ti pa hi lung u kham kit de ahin. Henge, alou thei lou ahin na, velau chun thil chi dan. Eiho, i sunga, i kigot, eiho sunga, aga chi, salang Lamka langa pat, aga chi su ho plan gon chu seidoh thei hi kit pon na. Hijong ka he soh kei jin, i he soh kei jin, kei le le ka hi pon, het soh kei diu ka tahsan in. Direct a thil mo bol thei ahi pon, gal ahin na. Meitei ho kho ga kap ding hile, eiho tamtah i thi masat phot u ngai ding ahin. Meitei kho chu pal ji um lou ahin na, Jiribam town sung chan phat na dinga khun. Ipi le, taona ha man man pe u hitin. Ijakai avat don le kai hung mal pe phot phot leu hen lampi pi hung um tan tin. Tua ga chi su ho hi, mi ijat ham ka he nom e bro, nin sei thei dam na ti kit uvin. A mi jong ka het soh kei, koi group, koi group ti um lou tan tu chunga hi na. Kuki Zo chate na, Kuki chate ngen ahi uvin ga chi su ho. Phula ding tah ba ahi jeng uvin theng pen a chu. Chi kikah hi mi ijat chi bam ti hung sei da kit uvin. Amaho plan gon hung nei dong kit uvin. Ipi ngaito tam hoiya um ham koi kho a pansa ham ti jong hi. I het soh kei diu hin sei hi jong lang chong chu seidoh thei ahi pon na YouTube a ha. Hi jong le kipa thu khat, kipana thu gin khat ka ga ja dan to ba la vang ha. Aum sung uva ko ti tau te National Highway pang hoi lai pang ham pen ka he pon na. San te nong kihe no hin ambush a to diu ko. Jong le chi Pathen in i nam sepai ho ko panpi uva hangsan tah a, a thil gon no, a plan gon pa hung lolhin na vang chu khut i be nau la, khut i be na diu nikho khat hung lhung ding ahin. Hijeh chun, eiho mo thanop pou tin, a Jiribam le le chu ha boipi pou tin. Muntin gamtin a hung attack hung kipan kit jeng thei ahin na, tulai dinmun hi vet le. Hijeh hi, tua hi samsau ho khun, lunggel nei tah a, phatecha pan ala lai tau ahin. Gal, meithal agin lou vang a, hichan ham khat a hin. San te thin ding kiti jeng le, angaito lai tau ahin na, kipa um mama jeng in, achi hong khu hangsan thei mama jeng uvin, atom ngai thei mama jeng uvin, go ju kit, hilang gam khun nisa sa kit na, weather kitoh ji lou. Hitia chu um ahin, Jiribam lhang khu, Mao lei la hitia chu lhang, lhang a jot uva, na aga lhung uva ahin. Ipi jong le, aphatecha, alungtup pau a in molso uva, eiho nong nampin, i khut i be thei diu pa khu. Ahung nai thim hi ho jeng tan, na nga lel pou hitin. Hijeh chun, thi, thugu lagu hong ha seidoh nai, ha seidoh da phot u hitin. Ana ngah mama u hitin. Ken ka seinom pen a lhang mi ho, lungset ten lhom lheh jong leu hen. Nute ahin pate ahin ki support to cheh u hitin. Jingdong thai dunga ho kilolna khat um hile kilom in. Hiche kin a ho ana jao cheh dingin i kitem uvin, nunao chapang ho. Lou kun, lou bol, chomkhat na ngam phot u hitin. Boi lheh jong leu hen. National Highway, Jiri line, Imphal line, ha soi suboi got diu ti pa hi. Masapen koi u hitin. Hichu chu asuboi diu chu mipi ihiuvin na. Public mi imacha hilou ho. Hitia chu kilol lhah dungjui a chu ha pan ana pan diu ka deisah in. Lamka langa hon jong tua hi. Oh, ka kisei le, sei a bazar kai thei a i um u, chateu school hoi hoi a kikaisah jou ahin. Hichu koi dang jeh hipon, volunteer ho jeh ahin na. Phatechan support jing u hitin. Don nuai koi mong lou diu, gal hi abei a i gel mong lou diu, ka dei e sopite ho. Dia tu chung gal a hi i vet le. Ahao ahao i um u, gen a gen thei i um u, niseh a duty ding ding jeng um u, alha alha, in mu lou, ji cha mu lou, anu apa mu lou, um mai thei hin boi a pan ahi. Chu hi gel ji teng le. Pu nat nat, lung nat nat um ji na, eiho hitia hi kihoulim thei Pathen thangvah u tin hi ahi. Gal kap han gal a kap ding. Khopi sunga hong koi oimo lou ding, New Bazar lah hen nang gamdang a ho jong le. Masanga chu ki oimo thu kana sei jin, tu chunga kona vang athah beh a. Koima ki oimo thei kim lou, sipai pang ho jong, company natong ho jong, service nei ho jong, hena, pona mi jouse pan la soh kei hin, hiche hi, i het them lou jeh uva, kei jeng in nang kai YouTube a kan sei ji hin, nang gamdang a um ho, demna kiti le iti sei da ha, lung oi louna thu kan sei ji hin. Ha pan a pang jing u hi mi jouse theng pet na. Teng le, eiho volunteer ho dinga mi hi simseng talou hin a pan la ho. Kipa thu i sei jeng diu hin, amun a um ho hin na. Agam, gal boina mun a um ho hin, kipa thu hi ha sei jeng jeng diu hin. Kidem kiti pai lha mong mong diu. I kidem lai sia chu, ahat di khat ang chu hat doh thei lou hin sopite ho na. Pathen toh i pan khom uva hitia chu i gal jona diuva hin. Hoi deuh a pan la lou jeh a i so tai tai deuh ni khat. Nagaland lang hin, Assam lang ahin, chule hoilai lai gam a um ahi un. Na pan la dan ho loupi mama jeng in tu chunga. Chule, extra khat ga hap meng katin tu chunga, Sir Paolenkom na eimi sunga senior mama jeng tulai khanga dinga actor min phao tah Pu Paolenkom film bol chungchang hi a trending lheh jeng in na. Mi jousen ipi gel u hitam, status a koi loi, ahilou langa la loi, chule Meitei te kisan in eidem diu chu hetsah ahi nai na. A film min khu ha boipi pou tin lungset tah in na. Paolen jong hi ga ve leu chun lungset um tah hin ama hin khoman dan hi na. Thingkangphai koma nang le kei kichen kiti khat ahon a, hiche restaurant a ama nang chen ham khat. Sum ahol a, nampi kithopi jing khat ahin ama. Mi chun ipi dinga ba, asum peh na ho, ami kithopi na ho chu social media a show le le ding ham na. Ama jong hitia chu film langa ti sei dam galsat, iti la melsen film langa hi, film lang mong mong hi, cheng pan eiho hin, ti sei dam, akha chom jeng lou tabang ni gel louvin na, ahethem lou na tam ahin nu te ho, pa te ho, tin la sopi unau te ho. Tua, My Girlfriend Is Not a Prostitute kiti pen kho. Hiche tah tah na ngainom lou, nam tong kha thei louvin na sei uvin. Hiche ho ha ki comedy behseh ahipon. Lungset tah in ni film bol chungchang hi ha sei popo tin na. Apha lang jong amang ho dom leu hen na. Paolenkom iti bang ba chu, Paolenkom chu, kom chu pai thei lou pi. A kom chu koi hi het soh kei chu la Kuki ten. Kom chu eiho mama chu la na. Hia chu, ati cha mi ahui dan i thip mo le na. Khonung teng aman ding hung um de hi. Ahui dan i thip lou a, la lut je i thip lou le vang mi kidel mang mang jeng diu va um ahi. Chule actor actress ho hi, hin ha oimo hi vin nang. Ahi chu director pa khun kum ni kum thum lang ana jih ding ka tahsan in na story ho khun. Ta chu genthei tah sum le pai kihol a hin bol ding ahi. Khantouna khan gel u hite. Film kiti business a kit chu atheng pen ana. A film chu min anga lel theina ding, sum amu theina ding a chu, a film min lang chu sa jong chu mai thei jong le, chu ka sei khel lou le, story toh kitoh a chu min abol tai tai ding. Ka dongma nu mi kijo hi poi kiti chu sap pao a hin sa dia khun hon na ngai ma jong mai thei. So, sei lang in na ha gel hi vin nang. Min anga lel theina ding, audience public na. Ave ding, ahip lut theina dinga chu, poster launch ahin bol ahin, poster launch abol dinga chu, thensona ahin nei dinga chu, atho di jouse akou khom a, kei jong hin phone chu, Sir Paolen khun a, sopi pau Pu Paolenkom hin, kei koma hung chu, ati chan video cover nei bol pen, tabang tabang a hin, taona mang ding, evangelist pastor kikou jou hijongle, Pu Thangsa Khongsai ho, akou chu taona man dinga, kitup sel a crew ho chu toh, thensona nei uva na, jing hapta ham, jan ham, hapta ma chu kipan go ahi tauve. Tukal a hung trending mama jeng in mi hon social media in, silang pangin ha sei lheh jeng uvin na lungset tah in ama thu hung hi, chomkhat ngau tin eiho hitia hi social lai sia va. Viral, viral jeng dei hin na. Ipi jongle, a film kho, ahung so ding, min anga lel thei dinga bol lang mai thei chu. Ipi jong nampi tong kha thei lom lom in ha gel hi nang hiche hi. I sei dinga la sao tah hi ding ahin. Hia chu min phatecha Pathen a lhandohna neisa ahitan. Eihon dempi pi jong lou hen na. Thu hi eiho sunga hi sei dei le. Iti sei dam hui khu ta nung, nung, nung. Hui pa khu hung, anun khu in hip. Ai ta khu teng vot jin jan jeng ji chu. Kitol mang teng kichai ji ta. Tabang mang khu hi nei mi te na. Ala Paolen chu na dem le ipi dinga chu nahon, aina na chi uva, tabang tabang na ga hil ngam deh lou ham na, mi kidang tah hiu chu. I kichat u ham, ale i lungset u ham, i jao ham, i noise u ham la ka he pon. Mi khat chu i lungset na i hil nom a la jang pan a phone bol ding long la face to face a kimupi a. Tabang tabang ahi na thil bol hi ti a seipeh ding ka nom in na, tukal social media hon galsat pou, galsat kiti le. X Twitter a galsat ho khu hi le, nampi a dinga galsat hi, WhatsApp, Facebook ho, mai mai a ei pao a kijih kit. Mi dem bou ahiuvin, na eiho le eiho kisuja cha ahiuvin, hia chu. Sopi khat chu mo dem ding ahipon mi thil bol chu. Film bol hon nang chan ham khat a pan lau ahi ti hi hon nei hetpi diu ka nom in, ipi jong film thu ka sei chu, ha sei sao dang ka tin. Jiribam lang thu hi ngah lel pou hitin na. Pan phatecha la lai tau, ta cha po kigot lai tau ahi ti hi he leu chu na hi jeng. Oting le jinglung thai dunga ipi hung soh dam kei lou an. Teng tung, teng tung hen tin teng. Mi jat a thi ve lang lang a hung kit pai de hita. Na ngah lel pou te. Ipi le i gam u hi tua hi keh thei lai se hi lai pen a hi ha kia i keh lai tau hin. Galsat ihiuvin na khonunga dinga i tu i chao teu khanga dinga galsat ihiuvin eiho hi. I ki support them lou lou. A lunghang lou de ho, na suh lunghang de hi. Hichun mipi te hon lungset in ka channel vechai ho jouse ka kipah in na. Lhasam tah a YouTube kahin bol hijongle, ka thusei ho hi imacha vang chu ahipoi hijongle, ka sei khel ma le ngaidam in lang ka sei kha ma le, phalai chu Pathen manchah ji them u hitin, ki support lang pang thu kahin sei in na, chen chu kahung houlim hitante. muntina um ka sopite ho jouse, ka YouTube subscriber ho ahin, ave jing ho jouse, ka janau salam kahin pen, ka seikhel mal nei ngaidam teitei uvin. Oh, ka kipah e. Muntina Kuki volunteer ho jouse Pathen in nop ching jing tau ho.